عسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. إنما يعمر مساجد الله. Angèng pastèna orèng-orèng sè abângon masjid. Membangun masjid itu ada dua. Ada al-imaratu hissan. Bâdâ pembangunan masjid nèka secara bangunan, secara bentuk fisik. Diberi kanopi, ini ratusan juta. Masjid yang dibangun dengan begitu megah, ini menghabiskan uang miliaran. Nèka mon nèka dhibi' ta' mampu, ta' ngènjhâ' sogina ongghu. Akhèr orèng Bungkungan pas sombhângan, bâdâ sè nyombhâng pèssè, bâdâ sè nyombhâng semmèn, bâdâ sè nyombhâng kabâ', bâdâ sè nyombhâng pasèr, bâdâ sè nyombhâng lako, bâdâ sè nyombhâng ngarèna, bâdâ sè nyombhâng manglo. Kan bâdâ biyasana, anakko ta' anakko, lakona orèng sala kabbhi, bâdâ. Bâdâ. Orèng ta' nolongè anakko, nolongè manglo nèka bâdâ. Mènta duwâ' bâdâ sakè' polè ka Bangkalan. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Lah, orèng sè nolongè ka pembangunan masjid, ajunan sè nyombhâng kabâ', ajunan sè nyombhâng pèssè, èghâbây bangunan. Ini salah satu pahala yang disebut dengan jariyah. Jadi ketika Nabi Muhammad adhâbu, "إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له." Mon bâdâ orèng matè è Bungkungan, sadhâjâ amalla nèka pegghâ', kecuali tello' amal nèka ta' pegghâ'. Orèng matè, ghânjhârânna pagghun aghili ka orèng sè ampon sèdhâ. Sèttong, sadaqatin jariyah. Amal nèka sè lo' pegghâ' sè nomer sèttong, sadaqah jari. Sadaqah jariyah nèka ulama para rabu ai al-waqfi. Coba tèngalè neng kitab Dalilul Falihin. Sadaqah jariyah nèka bânnè sadhâjâ sadaqah. Sampèyan nyombhâng ka yatim, itu bukan sadaqah jariyah. Sampèyan nyombhâng ka orèng malarat, itu bukan sadaqah jariyah. Sadaqah jariyah nèka sampèyan nyombhâng dâ' ka wakaf, ai wa kullu ma sadda masaddal wakaf, atau sesuatu yang berkaitan dengan wakaf. Nyombhâng ka masjid nèka jariyah. Sampèyan nyombhâng obâng, obâng aghâbây keramik, keramik èsabâ' è masjid. Selama masjid nèka pagghun anyama masjid, selama keramik nèka pagghun ètempatin, ghânjhârânna aghili ka sampèyan nèka ta' ghâ'-pegghâ'. Amin, Bu. Cennong cè' paddhâng aja ta' nyombhâng. Mangkana mon bâdâ sombhângan untuk masjid, pon bisa nèka aberri'. Tinggal makè ta' bânnya'. Tanya'aghi, bilâ masjid èkarobbhuwâ, Senin dâteng, ko' nyombhângnga kabâ'. Setrek, sèttong rè karè è roma kaya. Ma' lè bâdâ tanoro', para rabu, ma' lè bâdâ tanoro'. Sampèyan sala ghânjhârânna aghili. Sè nyombhâng ka masjid nèka pas sè, ya tangkat jari. Ayo, kok kiai, Cong? Mungkin na'-kana' nyambu kancana bulân nè'-kènè' kan. Ada ètemmo, mungkin nè'-kènè' mon abudhu rè tuwa, Cong. Iyâ, rè kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana mon èkaparlo masjid sampèyan, kalau ada pembangunan masjid, ta' parlo bânnya' mangghâ' pabâdâ tanoro'. Tekka' 50.000, tekka' 100.000. Apa napa? Ma' lè ghulâ bân ajunan andi' sè anyama sodaqoh jariyah. Jelas? Sampèyan sèdhâ, ana' loppa ta' moso. Sampèyan sèdhâ, kalowarghana loppa ta' adu'aaghi. Kèng bâdâ kabâ' sè tekka' kapangpang è masjid. Maka salama kabâ' ka'dinto para rabu pagghun bâdâ è masjid, ghânjhârânna aghili ghâllu kobhur ta' bu-ambu. Amin, Allahumma. Nèka hebat rèng nyombhâng ka masjid. Bahkan, sala ontong rèng nyombhâng è masjid ghânjhârân aghili ka alam barzakh, budiyân è akhèrat bhâkal èghibâ bi' masjid. Nanti ketika kita akan menyeberang yang namanya jembatan Siratal Mustaqim, ada orang yang menaiki kambing. Siapa? Orang yang berkurban pakai kambing, kambingnya akan ditunggangi. Bâdâ sè nompa' sapè, sèra? Orèng sè akurban ngangghuy sapè. Orèng Bungbungan nompa' masjid. Manompa' masjid, dhimèn dhân ghulâ sè abângon masjid nyombhâng toman, nyombhâng kabâ', nyombhâng semmèn. Neng-neng è bun dimmanna? Tergantung sombhânganna. Iyâ, Bapak, jhâ' mon sombhânganna ta' bâdâ. Mon nyombhâng 1 juta, mon 500, pangkapangan. Mon 100.000, mon nyombhâng 20.000, asal apa ka pangkang. Mon masang 2.000 rowa, bhung-bhung è batang. Masjid Demak tak boleh. Boleh sejung sana boleh, nyombhâng nèng 1.000 pagi bisa selamat. Masang amal-amal, no, amal-amal, pa masang 1.000. Bângkè ter salamet, Pak. Sowarghâ mènta 1.000. Mènta sowarghâ bâri' nèng 1.000. Aku mè' satèya 2.000, yu. Aku mè' jâ 2.000, la ngoddi aku mè' majâr 1.000, mon ta' rowa aku mè' saparo, kakè. Saparo naru' kècèng ka bungkungan dia. Tapi na'-kana' acara nyabu marè pulang ghulâ sè okto. Allahumma sholli ala Muhammad. Aduh, ibunya saya datang. Kene, kene, toju', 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 pas sepak ghulâ Mahmud dia, pas. Hah? Di bânnè karo orèng towa, Bu. Wong pangajiân laèn ghulâ mon ngallè, ngallè kèya. Kan sè noro' bâgiyân mo-seppo. Kan sè modal ghulâ. Oh, Pak, sè mor-omor 12, 12. Hah? Ya, pakai janda umur 50, Bu. Tiga kala betul menjadi, boy. Ini banyak yang keluarga dari puskesmas, Bu. Ya, aku kayak cetak, lemanan kayak tabu, sing malu mah bincil. Pakai janda jadi sing umur 20, ya. Saya umur 20. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dulu ada sahabat Nabi, dia seorang perempuan namanya Ummu Mahjan. Sèra nyamana? Ummu Mahjan. Ummu Mahjan nèka bâdâ arè ka Masjid Nabawi. Abâjâ? Asapuan. Ka masjid èntar asapu. Masjidda kotor èsapoè, bâdâ bhârâng robbhu èpamanjheng, bâdâ bhârâng ta' rapa' èparapa', bâdâ sè ta' rabi èparabi. Bâdâ arè ka masjid èntar kès-rèkès Ummu Mahjan. Wa qila hiya Ummu Alqamah. Bâdâ sè adhâbuwâghi Ummu Mahjan nèka rèng seppona Alqamah. Wa qila, èdhâbuwâghi bânnè rèng seppona Alqamah, rèng binè' laèn. Dhâddhi, bâdâ arè tapangghi bân Nabi Muhammad, ètengalè bi' Nabi Muhammad, arèngkessan masjid, nolongè masjid, nèka nolongè. Bâdâ nolongè masjid, bâdâ nolong è masjid. Bhidhâ, mon nolongè nèka sapowan, mon nolong, kothak amal èghibâ molè. Apa èlang kothak amal? Kita. Aman. Tapi kita andi' kothak amal. Mon ta' andi' kothak amal, kita kira èlang, apa sè èlang mon ta' andi'? La Ummu Mahjan nèka bâdâ arè ka masjid, bâdâ arè arèngkessan. Sèttong bâkto Nabi Muhammad ka masjid, ètengalè bi' Nabi Muhammad, Ummu Mahjan nèka tadâ'. Èsarè tadâ'. Kanjeng Nabi pas mator ka sahabat, "Aina Ummu Mahjan?" Dâmma Ummu Mahjan sè biyasana asapowan? "Qad matat ya Rasulullah." Ummu Mahjan ampon sèdhâ. Fa ghadiba ghadban syadida. "Lima lam tukhbiruni?" Kanjeng Nabi duka ka sahabat, "Ma' ta' èkabâlâ ka engko' mon sèdhâ Ummu Mahjan?" "Bilâ sè sèdhâ?" "Kèngèng tello arè, ya Rasulullah." "Ma' ta' èkabâlâ ka engko' mon Ummu Mahjan wafat?" "Dâ' ta' èkabâlâ." "Jhâ' sè kèngèng èkabâlâ engko' abhâjâng ngajhina. Fa inna sholati syafa'ah laha yaumal qiyamah." Jhâ' sè kèngèng èkabâlâ engko' abhâjâng ngajhina Ummu Mahjan sè tokang sapowan, jhâ'. Karna mon engko' sè abhâjângaghi, Ummu Mahjan bhâkal salamet neng arè kiyamat. Fadhahaba bihim ila qabriha. Nabi Muhammad ngajhâk sahabat, "Ater ka kobhurrâ engko', ater ka kobhurrâ." Ghibâ bi' sahabat, dâpa' ka kobhurrâ Nabi Muhammad sholat ghaib. Setelah sholat ghaib, Nabi Muhammad seakan-akan bermuhadasah, seakan-akan abu-dhâbuwân, padahal è adâ'na Nabi Muhammad nèka tadâ' orèng, tadâ' pasèra. Nabi Muhammad seakan-akan abu-dhâbuwân. Samponna ghubâr dâri kobhurân, Nabi Muhammad pas mator ka sahabat, "Dakhalatil jannah bil masjid," au kama qal, Ummu Mahjan jhâ' èpasalamet bi' Allah maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ asapowan è masjid. Amin, Bu. Pak, karè ngapa dinna'? Berkat anak kedua. Lah, Ummu Mahjan ka'dinto bârâ' maso' sowarghâ, padahal napa lakona? Coma asè-bersè ka masjid, Bu, asè-bersè ka masjid. Coma asapowan. Mangkana bhendher lambâ' Kè Sattar Lumajang toman pessen. Sènga' pasemma' ka masjid, torè pasemma' ka masjid, torè pasemma' ka masjid. Dinah makè ta' abhâjâng akor semma', ponapa capo' èkarempa' è dâkka'. Artèna kenapa Kè Sattar pessen? Artèna, ghulâ bân ajunan ghân semma' bân masjid ka'dinto ampon, insyaallah tandhâ orèng bhâghus. Mon bâdâ orèng ka masjid nèka ta' entar, bânnè orèng nèka sè ta' ghellem entar. Ca'èpon ulama, kèng masjid nèka ta' ghellem ka orèng nèka para rabu. Mon bâdâ orèng ta' toman ka masjidhân, mon bâdâ orèng ta' toman entar ka masjid, bânnè orèng nèka sè ta' entar ka masjid, kèng masjid ta' endâ' ka orèng nèka, mangkana bi' Allah hadir pas èpasengka. Alhamdulillah, orèng Bungbungan hadir ka kanto, bahkan molaè ghellâ' pokol 7 ampon hadir. Molaè ghellâ' tè'-dântè'an, kemma sè ceramah ta' dâteng. È tengnga pas ngoca', "Haram ta' dâteng, kok dâggi' molè." Tapè alhamdulillah, numpak kanto orèng ghi' pagghun ghi' adâ' molè lagi, Bu. Berarti orèng Bungbungan nèka kompak adântè' sampè' malem, meskipun la bâdâ sè ngèddhâ sadhâjâ. Alhamdulillah, mon ana'na adâ' ajâ dâta' la. Tapè alhamdulillah, bâgiyân moso ghi' pagghun ngèdhing. Samoghâ sampèyan sè adântè' molè ghellâ' è masjid Allah, è tempat sè palèng molja, dhâddhi lanjhânan sampèyan pagghun apolong bân masjid bânnè coma è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun apolong bân masjid. Amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi sè partama, sè èkoca' abângon masjid, "Innama ya'muru masajidallah." Angèng pastèna orèng-orèng sè abângon masjid, pasèra? Orèng sè nyombhâng kabâ', nyombhâng bessè, nyombhâng keramik, masjid dhâddhi èsapowè, èpabersè, nèka termasuk al-imaratu masjid hissan, abângon masjid secara fisik. Yang nomor dua, ada al-imaratu masjid ma'nan. Bâdâ orèng nèka abângon masjid secara ma'nawi. Bânnè secara fisik, tapè secara makna. Enga' napa? Enten ta' nyombhâng kabâ', enten ta' nyombhâng semmèn, ta' nyombhâng lako, ta' nyombhâng karèna'an. Kèng ketika masjid bâdâ acara sè maènga' ka Allah kadhi pangajiân, pas hadir nga' sampèyan. Orèng sè hadir ka pangajiân adzikir nga' mangkèn, nèka èkoca'aghi al-imaratu masjid ma'nan, èkoca' abângon masjid secara ma'nawi, sehingga sè nyombhâng semmèn bân kabâ' maso' sowarghâ. Ajunan makè ta' nyombhâng, kèng pan bâdâ acara, entar ka masjid, ibadah ka masjid. Ajunan termasuk orèng sè budiyân bhâkal èghibâ bi' masjid maso' sowarghâ. Apa-napa orèng Bungbungan bânnè karo kèng tar-molotan, bân sobbhu ka masjid berjamaah, bân sobbhu ka masjid berjamaah, bân sobbhu ka masjid berjamaah. Tatangghâna dâgghâ' ghetton, kakè pèlak ongghu, Bu, bân sobbhu berjamaah to, pas nyambit, "Enjâ', Na', ko' bânnè kèng pèlak." Bâh, ma' ta' pèlak, Bu, kan bân sobbhu berjamaah. Engko' kala' bân sobbhu ka masjid, Na', ta' apal qunut. Dhâddhi, mon abhâjâng è roma sè akunut ta' tao. Jhâ' ta' apal. Dhâddhi, mon ka masjid kan cokop, "Amin, amin, amin." Tapè untuk Bungbungan, insyaallah apal kabbhi, ta' ènggi, Bu? Apal kabbhi ka qunut meskipun ta' abhâjâng. Abhâjâng kabbhi, ajhâk soro abhâjâng. Mandhâr kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng-orèng sè ajâgâ bhâjâng, sehingga kalabân bhâjâng ka'dinto kaulâ bân ajunan bhâkal salamet, bhâkal bhâjjhrâ, bhâkal tekka hajhât. Amin. Amin, Allahumma. Pon, dhâddhi mangkèn sè partama, kaulâ bân ajunan termasuk orèng sè amakmorraghi masjid, ènggi? Karena amakmor masjid nèka, amakmor nèka abângon maknana. Abângon masjid nèka bâdâ duwâ', bâdâ abângon masjid secara fisik, bâdâ abângon masjid secara makna. Napa sè èkoca' abângon masjid secara fisik? Nyombhâng keramik, nyombhâng semmèn, nyombhâng tèh, nèka abângon fisik. Sè èkoca' abângon masjid secara makna, masjid èbâdâ'aghi acara pas hadir mangkèn kadhi ajunan nèka termasuk al-imaratu masjid. Wâ'-duwâ'ân nèka bâdâ èjhâmin sowarghâ. Ummu Mahjan èjhâmin sowarghâ, para sahabat sè amakmorraghi masjid padâ èjhâmin sowarghâ. Kaulâ bân ajunan mandhâr termasuk orèng-orèng sè ta' apèsa dâri masjid. Molaè è dhunnya sampè' ka akhèrat pagghun abhâreng masjid, maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâr padâ'â salamet kabbhi, amin. Dhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi, amin. Dhâr padâ'â tekka hajhât kabbhi, amin. Mangkana, kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' apèsa dâri masjid. Bahkan sampè' bân sèttong hadis para rabu. Napa-napa polè kaulâ bân ajunan sampè' ro'-ngèro' ka masjid. Orèng sè atèna aghântong kalabân masjid, wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Adâ' lekkas enga' ka masjid. Bâdâ ponapa masjid, bâdâ ponapa masjid. Nèka budiyân maso' ka pètto' golongan, sè pètto' golongan nèka èpajunè bi' Allah è mahsyar. Sadhâjâ panas, sadhâjâ takellem kapello. Bâdâ pètto' golongan nèka ta' kèra panas. Sala sèttong sè pètto' nèka, rajulun wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Orèng-orèng sè atèna aghântong ka masjid, bâdâ acara è masjid nyombhâng, bâdâ kegiatan è masjid dhuli entar, bâdâ kaparlowan è masjid dhuli ro'-noro'. Orèng sè sakejjhâ'-sakejjhâ' atèna aghântong ka masjid. Tapè masjid nèka rajâ tobâ para rabu. Ta' èman ka'dimman, ketika bâdâ urusan bân masjid nèka biyasana pastè bânnya' musibah. Bhender. Abângon masjid, abu, atokar ghâllu ta' kon-mokon èbângon, Ka'. Rajâ musibah masjid nèka padâ bân pondhuk. Pondhuk nèka rajâ musibah, para rabu. Mangkana ca'èpon orèng kona, pala rajâ sombher, jhâ' rajâ pacarrèna. Pala kennengnga aèng, kennengnga pacarrèn. Masjid kennengnga sowarghâ. Kennengnga naraka kèya, para rabu. Artèna bânnya' orèng sè dhâggi' la-nyala ka parjuwangan masjid nèka. Mangkana alhamdulillah, ajunan teppa' orèng sè berjuang ka masjid. Kaulâ bân ajunan ta' teppa' ka pacarrèna, tapè teppa' ka orèng-orèng sè memperjuangkan masjid bi i'la'i kalimatillah. Insyaallah kaulâ bân ajunan teppa' kelompok-kelompok sè bhâjjhrâ. Mandhâr saka'dinto bâdâna ta' aobâ, kaulâ bân ajunan èpaistiqomah dâlem kabâdâ'ân pagghun bâdâ è kelompok sè bhâjjhrâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, hitung. Dhâddhi mangkèn kaulâ bân ajunan ama'morraghi masjid. Sè nomer duwâ', mayu pas molè. Hah? Anapa? Sè adhânte' bârâmpa jhâm? 3 jhâm. Lha, sampèyan sè adhânte' ghulâ 3 jhâm. Sè nyoro adhânte' sapa? Ah, ghulâ palèng senneng mon pangajiân ta' èdhânte'. Senneng ghulâ, lha, pa' kanto orèng pas molè kabbhi. Nyaman ghulâ tinggal ngakan, molè berkat, molè kèya. Mangkana ghulâ ghu kerja sama, mon bâdâ pangajiân molè jâ' sè jâ' dhânte'. Ma'lè ghulâ ta' osa ceramah. Ènga'è, bâdâ duwâ' ghi. Dhâddhi, sampèyan kèman dhâddhi bâdâ ollèna. Apa, Bu? Ternyata è acara malem masjid duwâ', sèttong Al-Imaratul Masjid, nomer duwâ' Maulid. Imaratul Masjid jâ bâdâ duwâ', Lè'. Bâdâ Imaratul Masjid hissan, bâdâ ma'nan. Sanèka mon apal, mon ta' apal, sè pentèng duwâ', duwâ'. Apaan, Bu? Lha, itu merpai kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka pentas, nèka pentas permanen, nèka. Permanen. Sè kocap. Asllina nèka korang semma', ta' komunikatif. Jadi, pangajiân nèka ta' lako panitia nèka ghulâ kèng usul, kèng usul. Sehingga nanti untuk tahun depan acara napa saos, nèka mon antara pentas nèka mon mustami' jhâu nèka ta' komunikatif. Sè asaos sè ceramah ta' kèra komunikatif. Jadi, ceramah itu kalau mau komunikatif, ma'lè saè, nèka kodhu semma' antara penceramah bân sè è bâbâ nèka kodhu semma'. Pentas ta' ollè terlalu tèngghi, bân kodhu semma'. Dhâddhi kodhu ngalè'an sanèka, mon sè nèka ta' komunikatif. Mangkè sè ceramah. Yâ, nèka taon dâteng bisa diperbaiki lagi. Di taon dâteng paka'adâ'ân, pentas sè cè' patèngghi, kodhu mabâ. Pasemma' sehingga nèka komunikatif. Mon sanèka nèka ta' patè komunikatif, karena jauh. Dhâddhi ta' patè sambung nèka, lebbi kemudian bâk semua antuk. Paghi' dâri jauh. Dhâddhi ghulâ padâ ngènè'-kènè' ka sampèyan nèka. Ghulâ bânnè nè'-kènè', bukan kurang jauh. Bâh, rajâ. Ghulâ ètanya'aghi bânnè binè' rajâ, Lè'. Enten rajâ, Ka', kuwang. Bâh, bânnè maksodda ghulâ, bâh. Dhâddhi, paham apa tidak hal ini? Dhâddhi, nèka saè mon acara nèka pamajuan, kaadâ' pentassa, ma'lè semma' bân mustami' nèka. Ngghi, nèka kèng usul ka panitia, ètarèma sakalangkong, ta' ètoro', ta' apa-apa, jhâ' sampèyan bânnè sapopo ghulâ. Penting kok nomor berapa. Ngghi, nèka ta' komunikatif. Jadi kalau terlalu jauh antara audiens dengan pembicara itu tidak komunikatif, ta' patè sambung. Dhâddhi, ibu-ibu cuma kayak sè budi, bil, sè budi. Kenapa sih? Iya. Ada, ya, cuma dia ngerti itu Pak Absa apa? Tidak patè komunikatif. Iya, kamu datang sini, kan? Mungkin nèka bakal ada geser secara apa? Nèka mon sanèka sampèyan toraè, sè asal secara apa? Nèka tidak begitu tersambung. Ngghi, mon ghulâ kan La biasa berhadapan bân kondisina nga' nèka sè nèka. Mungkin sè ceramah saya tidak begitu tersambung. Apa terlalu jauh antara audiens. Pentas jangan terlalu tinggi, kodhu mabâ, mon jhâ' terlalu jauh. Mon jauh nèka ta' sambung. Iyâ, mon jauh ta' dâpa' lagi, Bu. Mon semma', dâpa' jiyâ, ta'? Nah. India ada orang macam pada masjid soalnya di India kan, iyo. La haula wala quwwata illa billah. Mon masjid kan bagi minta nyanyi, siapa India, sini kan ni. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Asal. La ilaha illallah Muhammadur Salatullah atas ajunan Ghustè Nabbhi sè jâ-moljâ'ân, sadhâjâ asokkor dâ' Pangèran, andi' Nabbhi kadhi ajunan. La È ka'dinto bâdâ kompolan sabâlâ'ân satarètanan, nyomprè rahmat dâri Pangèran, tor syafaat dâri ajunan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Malar mandhâr ollèya bâlessan è sowarghâ neng-sennengngan, ngoladhi èdhân Ghustè Pangèran, tor acabis dâ' padâ ajunan. La ilaha. Illallah. Muhammadur Rasulullah. È mahsyar arèna kompolan panas sanget kaarjhângan. Nyo'on parèngè saènoman dâri kollana ajunan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyo'on teptep è jhâlân ajunan sampè' totop dâ' akhèrra zaman. Nyo'on teptep asareng ajunan dâ' sowarghâ tempat kanè'matan. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha. Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Kèngaè, ghi, kalimat la ilaha illallah nèka mon sampè' èbâca èpalanjhâng padâ bân ghi' bhuru, maka sè maos la ilaha illallah kalabân èpalanjhâng, maka dhusa rajâ bi' Allah èsapora kabbhi sampè' bânnya'na 4000 dhusa. Napana polè dhusa kènè', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man qala la ilaha illallah wa maddaha, hadamat 4000 dzanbin minal kabair." Sèra sè maos la ilaha illallah, pas èpalanjhâng padâ bân ghi' bhuru, maka 4000 dhusa rajâ bi' Allah èsapora èpaghemmet, èpatadâ' kabbhi kalabân maos la ilaha illallah sakalèyan. Amin. Amin, Allahumma. Mangkana sampèyan mon nyompan ana' biyasa'aghi, "La ilaha illallah." Sala ana'na èkasolè, sampèyan sè maca dhusana èsapora, bân sampèyan ka'dinto èkawaris husnul khotimah. Sè nyompan na'-kana', "Adhu, Buyung, napa lupa padaku, selama engkau di rantau." Asik. Berliku-liku cintamu, berbelok-belok janjimu, sehingga aku. Sè rèng ghi' kènè' ana' la èajhâri dangdut. Ella ko' dhâddhi ana' ngajogèt. Pas TikTok. Halo, guys, jangan lupa cek-cek saya. Pon, dhâddhi nomor sèttong mangkèn nèka imaratul masjid. Mandhâr ètarèma bi' Allah. Amin. Korang 10 menit. Sè nomor dua. Apa unjuk rasa gitu, Bu? Kecil nak tangkat, jadi ta' aghuliyân sakalè, iyâ. Ta' akomentar sakalè, ta' aghuliyân, ini sedikit, ternyata. Kan jadi level. Mau lihat lagi apa? Tahu kok itu. Mon nè'-binè' nèka lakar hebat, nè'-binè' nèka tèdung-tèdung dhi-budhi, jâgâ-jâgâ dâ'-adâ', èngghi, Bu. Mon tèdung pas dhi-budhi. Benar iyâ. Jâgâ nèka ini ta' tao aja. Mangkana rèng binè' nèka termasuk orèng binè' hebat luar biasa, kalau hebat rèng binè' nèka. Lako ta' ambu sakalè, èngghi, Bu. Molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè, alako to' tèdung ghi' kalako. Polana ghi' mau rèng binè' nèka. Entar ka pangajiân, "Ya Allah, sampèyan mangkata kabbhi ka ghellâ' ghi' nadin ayap-siyap romaring ka sè ghâllu, ghi' nadin atana' pamèjhi kong ghâllu." Arapa? Lakèna tako' matè, Ibu. Ana'na, èghibâ, yâ. Anjir, ta' tao talang ana'na. Ngèdhing kabbhi. Aku tangki. Mon binè' entar ka pangajiân, ghi' nadin ngèbâ ana'. Tèdung lakèna nambâ nang. Ini bâdâ rèng lakè' ngèbâ na'-kana' kènè', Ka'? Bâdâ rèng lakè' ngèbâ na'-kana' kènè'? Ada. Ada sè ngèbâ na'-kana' kènè' mon lakè'. Mon binè', ya Allah, jhâ' pona pangajiân, pas ana' nangis. Jhâ' pona binè'. Ini ta' cukup, ini ya, kan, ya. Kodhu mon lakè', dimma ngèbâ na'-kana' kènè'? Ada. Mon sampèyan nemmo bâdâ rèng lakè' ngèbâ na'-kana' kènè' è pangajiân, nèka ada tiga kemungkinan. Kemungkinan pertama, rèng lakè' praktek. Kemungkinan kedua, tako' ka binèna. Bhidhâ binèna, ghibâ, ghibâ, ghibâ. Otabâ kemungkinan sè nomer tello', bânnè ana'na dhibi', ana'na janda. Asik. Itu maksud. Semua saya kotak dulu. Bodoh kayak budi. Ambo, ambo tuh ingat tello' aja. Atau kan, kita kan lagu, nah. Bagaimana, bagaimana merayu janda, sè dâjâ, ro? Timang anaknya, sè dâjâ, ro? Kan ada, kan? Iyâ, kok. Lanjut, lanjut, ya, kok. Kaulâ mau ke rumah hadis, saya nangge, namun lagu dia bayar orang. Lanjut. Allahumma sholli ala Muhammad. Satu malam ini kita imaratul masjid. Kalabân adzikir è masjid, kalabân ibadah è masjid, berarti kita masuk al-imaratu ma'nan, berarti amakmorraghi masjid kalabân ibadah, bân orèng sè amakmorraghi masjid kalabân ibadah, èjhâmin sowarghâ sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, mandhâr ètarèma'a kaulâ bân ajunan ibadahna malem mangkèn. Amin, Allahumma. Nomor dua, al-ihtifal bi maulidin Nabi, kaulâ bân sampèyan mangkèn amolodhân, meskipun ghi' ta' teppa' ka bulân Molod, para rabu. Lah, dâ' ompama amolodhân è bulân Sappar, tidak apa-apa, maulid itu bebas. Ca'èpon sèra? Yang berpendapat namanya Asy-Syeikh Abdul Hamid. Ditulis dalam satu kitab, nama kitabnya Kanzun Najah was Surur. Èpakowat dhâbuna, "Bal fi kulli yaumin minal am." Arè napa'a saos amolodhân nèka ollè. Mangkana sampèyan mon andi' acara è bulân Sappar, jhâ' ghi' adhântè' ka bulân Molod, sampèyan andi' acara khitan, acara sampèyan molang arè, acara sampèyan nèka pèlèt bhenteng, pèlèt kandhung, acara sampèyan parkawinan bulân Sappar, sekaligus langsung amolodhân, ma' ta' nangghi rèpot du kalè. Jelas? Jelas? Ollè amolodhân bulân Sappar? No problem. Bhunten nopo-nopo. Paham? Mon bâdâ sè ngoca', "Eh, lopot jiyâ, lopot." Mon amolodhân nèka kodhu teppa', samadhurâ nèka rèng amolodhân lopot kabbhi. Adâ' rèng amolodhân nèka teppa', para rabu. Adâ'. Miladu Rasulillah sabihata yaumil isnaini lil isnai asyaril mahdi fir rabi'il awwali wa dzaka fi 'amil fili. Mon ngangghuy bhâsa Bungkungan, Ghustè Kanjeng Nabi lahir è bulân Molodhâ, arè Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12-ssa taon ghâjâ partama. Nurun bada idz dzaka min Makkatin hatta anara biqa'asy syamatin. Wa dandanal qumriyyu bil farhati wa ukhmidat narul majusiyati. Nabi Muhammad khairul bariyati, khalqan wa khuluqan biduni raibati. Nabi Muhammad nèka lahir bulân Molod. Tangghâlla tangghâl 12, arèna arè Sennèn, bâktona para' manjhingnga sobbhu, taonna taon ghâjâ. Torè, napa teppa' ya? Berarti kodhu amolodhân è bulân, kodhu tangghâl 12, kodhu teppa' ka arè, makè tangghâl 12 mon teppa' Sabto, lo. Ada ta' susah. Atemmo tangghâl 12 arè Sennèn, Nabi Muhammad nèka lahir para' adzan sobbhu, kol 3 malem, Bu. Nabi Muhammad itu dilahirkan jam 3 malam. Sampèyan amolodhân kodhu teppa', ya kodhu jhâng-jhâng kol 2. La mesti jhâng-jhâng kol 2 malem, mè' pola ap-sa'ap sè kaonjhângan. Mon Kholil Yasin jhâ' onjhâng mon kol 2, jhâ' mangkè ghulâ tèmpo nanya abdi, ya, roma, gitu. Dhâddhi, molodhân nèka bebas. Bulân Rasol ya atorè, bulân Molod ta' ponapa, bulân Sappar andi' acara, langsung paham molodhân, bulân bân ajunan, ta' osa ghi'-adhi'-dântè'an. Ma'lè dhuli essa. Ompama ta' bisa amolod, ta' ponapa. Kèng mon bisa, torè amolod sè akantè ngabuliyân ka Kanjeng Nabi, ma'lè bulân bân ajunan nèka andi' hujjah, andi' alasan. Dhân kaulâ dhimèn, ya Rasulullah, bân taon amolodhân, dhân kaulâ bân dhimèn lambâ' ka'dinto ajâ'-rajâ'aghi dâ' lahirra ajunan. Sehingga budiyân kaulâ bân ajunan sè ngaku cinta ka Nabi Muhammad èbuktèyaghi kalabân molodhân, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal èghibâ bi' Nabi Muhammad dâ' ka sowarghâ kalabân syafaat. Amin. Akhèrra bâdâ acara padâ bân mangkèn nèka. Molodhân nèka napa intina? Nampa'aghi bhunga, èbâca sejarana Kanjeng Nabi. Itu kan shalawat manjheng kan sejarah sè èbâca ka segi. Nabi Muhammad nèka para rabu, "Laisa azka minka as-salah, Qultu ya jaddal Husaini, fa alaikallahu shalla daiman tulad duhuri. Laisa azka minka asla. Adâ' orèng sè lebbi soccè dâri Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka bersè atèna, ta' toman peggel, ta' toman cermet, ta' toman andi' atè bâji'. Kasèra saos. È Madinah bâdâ sèttong pasar. È pasar Madinah nèka bâdâ Yahudi. Yahudi nèka towa, sala towa buta. Yahudi nèka cè' bâji' ka Nabi Muhammad. Yahudi nèka lakona napa? Rebbhu' cantèng è bâng-labângnga pasar. Buta ta' ngatèla' nèka. Bân arè abâ' jhubâ'aghi Nabi Muhammad. Sènga', sampèyan jhâ' parcajâ ka orèng sè anyar dâteng dâri Mekkah sè anyama Muhammad. Mon Muhammad ngajhâk ka Pangèran sè ta' èkatèla', sènga' jhâ' endâ', sènga' jhâ' ambu nyembâ Lata bân Uzza. Mon Muhammad nèka bisa nyèbâ bulân, Muhammad nèka tokang sèhèr. Mon Muhammad ghârighi' kalowar aèng, Muhammad tokang sèhèr. Sènga' jhâ' parcajâ ka orèng sè anyama Muhammad. Muhammad kèng mamortadhâ ghulâ bân sampèyan dâri aghâma patung. Sènga' jhâ' endâ', mon èajhâk nyembâ ka Pangèran sè ta' èkatèla'. Muhammad nèka ghânjhâ', Muhammad nèka lècèk. Bân arè Yahudi sè towa sè buta nèka abâ' jhubâ'aghi Nabi Muhammad è bâng-labângnga pasar Madinah. Sèttong bâkto Nabi Muhammad wafat. Ketika Nabi Muhammad wafat, Sayyidina Abu Bakar entar dâ' ka Siti Aisyah, ka pottrana. "Aisyah, bâdâ'â lakona Nabi Muhammad bi' engko' sè ghi' ta' èkalako?" "Èngghi bâdâ, Abi." "Apa'an?" "È pasar Madinah bâdâ orèng Yahudi buta towa. Nèka abâ' jhubâ'aghi Nabi Muhammad bân arè. Nèka bi' Nabi Muhammad èentarè bân ghi' lagghu bân rè'-narè' èdulangè roti, ma'lè pèssèna sè ngemmès ma'lè ta' rowa." Èdulang roti èentarè, padahal nèka comodhâ Nabi Muhammad. Sayyidina Abu Bakar akhèrra ngèbâ roti padâ rabu, èghibâ dâ' ka Yahudi è pasar nèka. Ternyata Yahudi nèka ta' onèng jhâ' Nabi Muhammad ampon wafat, ta' ngèdhing kabhâr jhâ' Nabi Muhammad ampon sèdhâ. Nèka ternyata pagghun abâ' jhubâ'aghi. Sènga', jhâ' parcajâ ka orèng sè nyama Muhammad. Muhammad nèka ghedhâng, Muhammad nèka lècèk, Muhammad nèka tokang sèhèr. Tempona ngoca' roti nèka bi' Sayyidina Abu Bakar èdulangaghi ka colong. Ambu sè ngoca' jhâ' colong èbâ. Èkaè, èkaè, pas atanya Yahudi nèka. Pasèra sè masang roti ka colo'? Sayyidina Abu Bakar sambi mèsem, sambi aghâjâ' pas ajâwâb, "Dhân ghulâ orèng sè biyasa adulang sampèyan bân arè." "Nakal, bânnè sampèyan, bânnè sè biyasa adulang ghulâ bânnè sampèyan." Ètanya'aghi bi' Sayyidina Abu Bakar, "Mè' onèng jhâ' bânnè, jhâ' sampèyan buta ta' katèla' ka orèngnga?" Akhlakka laèn. Orèng sè biyasa ka sapanèka èsabâ' ka colo' rotina amit ghâllu, ta' langkong ghâllu. Bânnè pas orèng ngoca' èberri' roti dâ' iyâ. Amit ta' langkong, pas èbâghi sacara alos. Sè nomer duwâ', sè biyasa ri'-bâri' kassa mon rotina èbâghi ka ghulâ, èkocèk ghâllu èpalembu. Kan roti Mekkah nèka ghârrâ, barang ghulâ bânnè roti kan. Rotina nèka èkocèk ghâllu èpalembu, bânnè pas èbâghi bungkol dâ' iyâ. Engko' sè ngaè dâ' pal-kapèlpal. Rotina ta' èkollè gigi colpak duwâ'. Èbâghi lembu. Sayyidina Abu Bakar molar, "Ya Rasulullah, dhân ghulâ ghi' ta' bisa nyènca akhlakka ajunan, padahal ajunan sè èbâ'-jubâ'aghi. Dhân ghulâ ta' rowa èbâ'-jubâ'aghi, ternyata akhlakka ghi' ta' bisa padâ bân ajunan." "Eh, Yahudi, sampèyan onèng sèra sè biyasa adulang roti ka sampèyan?" "Bhunten ta' onèng." "Kassa Muhammad Rasulullah, sè bi' sampèyan èbâ'-jubâ'aghi, sè èkabâlâ tokang sèhèr, sè èkabâlâ tokang ghândhâ. Kassa Muhammad Rasulullah." Mangkèn Muhammad Rasulullah ampon wafat, sampèyan pagghun ta' ambu sè abâ'-jubâ'aghi. Yahudi nèka pas molar para rabu. "Kassa Muhammad, ghi?" "Èngghi Muhammad, ghulâ mattowana Abu Bakar." Yahudi nèka pas ngoca', "Abu Bakar, mon sè adulang ghulâ bâri'-bâri' lakar sè anyama Muhammad, saksèyaghi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Saksè'è dhân mangkèn, dhân ghulâ nyaksè'è Pangèran Allah nèka lakar Pangèran ongghu, Muhammad nèka lakar utusan ongghu. Jhâ' sènga' Muhammad bânnè utusan." Tantona Muhammad nèka malès ka ghulâ. Muhammad jhâ' pokola ghulâ cè' bisana. Ghulâ buta, ghulâ towa. Muhammad jhâ' alatana ghulâ ngalabân roti cè' bisana. Sampè' Muhammad nèka sèdhâ ghulâ pabuta è papadâ remma. Berarti Muhammad nèka bisa sanèka adâ' lakar utusan Allah ongghu. Lakar nabbhi ongghu. Lakar bhâghus ongghu. Yahudi ka'dinto maso' Islam, kèng sayang, Yahudi nèka lo' termasuk catatan sahabat. Yahudi nèka lo' ènyamaè sahabat. Karna sè maso' Islam Nabi Muhammad ampon wafat, para rabu. Coba, bâdâ rèng ghungghungan èbâ'-jubâ'aghi, pas alakka pagghun bisa ana' Nabi Muhammad. Bâ' bisa, kan? Ma' sampèyan sè è bâbâ, Kholil Yasin sè ceramah, rè. Paè Pasar Bluto bân Pasar Saronggi bâdâ nebbhu' cantèng. Sènga', sè monjhângan Kholil Yasin sè è Bhângkalan. Kholil Yasin ta' topapan ta' kaè dhâkka'. Adu sè ati atu kèng polana mowana ghântheng. Ya, umpama la, umpama conto, conto. Sè ngajhâk monceran Kholil Yasin, Kholil Yasin jhâ' ta' topa apa sakalè. Bhughâng, bhudhu, sè ngajhâk monceran Kholil Yasin kèya, jhâ' endâ' kal-akal Kholil Yasin. Insyaallah bi' ghulâ èentarè, èngghi bhâtang ceccerrâ dhi kacolong, yâ. Ta' bisa, Bro. Mangkana sè ngalem Nabi Muhammad nèka bânnè coma makhluk, sè ngalem Nabi Muhammad nèka Allah. Nun wal qalami wa ma yasturun. Bâdâ kan? Sampè' ila ayat, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Akhlak Nabi Muhammad nèka akhlak sè ta' toman èpangghi bi' pasèra saos. Nabi Muhammad nèka lo' toman marèddheng. Nabi Muhammad nèka lo' toman peggel. Nabi Muhammad nèka ngesem. Sasakalè Nabi Muhammad nèka aghâjâ'. Nabi Muhammad nèka biyasa aghâjâ'. Tapè ghâjâ' Nabi Muhammad nèka lo' toman nakal, lo' toman ghedhâk, para rabu. Nabi Muhammad nèka aghâjâ' biyasa. Sèttong bâkto bâdâ sèttong orèng palèmana malem ghâllu. Ca'èpon Nabi Muhammad, "Mungkin mon molèya sampèyan bi' ghulâ èpanompa'a ghudhung onta." Ketika èterraghi, ternyata ontana onta towa. Dhâddhi sè orèng ngoca', "He Nabi Muhammad, koca'na ghudhung onta, nèka mè' korbhina onta." Nabi Muhammad ngesem adhâbu, "Èngghi mè' korbhina onta kan ghudhung onta kèya, Pak." Masa pahanan sapè, deh? Nabi Muhammad nèka aghâjâ', para rabu, biyasa aghâjâ'. Nabi Muhammad nèka ta' toman peggel, ngesem malolo. Bâdâ ponapa lo' toman peggellân? Sèttong bâkto masjid nèka, lho. Nabi Muhammad tempona baca khutbah, kan lambâ' masjid nèka bânnè keramik, tana. Nabi Muhammad tempona maca khutbah, ro-moro dâteng orèng Badui, orèng Badui nèka orèng pedalaman, orèng ghunong. Maso' ka masjid, sala ta' ngèdingngaghi khutbah, pas akemmè dhu-paddhuna masjid. È dâlem akemmè dâjâ. Sè ro'-moro' kakè ta' tao. Angkat jari sè bilang dâjâ. Iyâ kan bâdâ kan. Sapa mon nyajân ngerem-ngerem? Ro-moro akemmè, orèng Badui nèka, Nabi Muhammad tempona khutbah nèka lho. Yahudi nèka maso' dâlem, ro-moro akemmè è masjid, jeng-manjeng. Sayyidina Umar ngala' togi, empat ini Sayyidina Umar nèka. Èpoko bi' Kanjeng Nabi, "Mahlan ya Umar, mahlan." "Eh, ambu Umar, torot, torot." Sè akemmè rè èpamarè ghâllu. Èpamarè pagghun sè akemmè. Jhâ' rèng ghighiri. Sayyidina Umar cermet bi' Kanjeng Nabi, Sayyidina Umar ta' marèngaghi. Pagghun akemmè. Saamponna sè akemmè nèka marè, Nabi Muhammad mènta sahabat untuk ngala' aèng, sè kemmè nèka èsoro sèram, para rabu. Karena abu, kemmèna soccè. Langsung soccè, karena kok èsèram, mon abu nèka kan cokop èsèram langsung soccè. Karena abu. Terros, sè Badui nèka ta' peggel, para rabu. Coba bayangkan, nèka kitab hadis nèka èbahas, jhâ' sakènga Nabi Muhammad atèna nèka ta' lega. Pas ètorot Sayyidina Umar sè nebbhu' togi nèka entar, tantona Yahudi nèka buru. Mon buru kan kemmèna ta' caladhâr di masjid. Iyâ, jhâ' tempona akemmè manjeng, pas èyegghâ' mayu. Èsettop, ta' mon kan bâdâ lè'-palè' iyâ. Nèka Nabi Muhammad. Mangkana akhlakka Nabi Muhammad nèka, para rabu. Ketika Nabi Muhammad wafat, bâdâ sèttong orèng atanya dâ' ka Sayyidina Abu Bakar, "Kaifa kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallam?" Enga' napa akhlakka Nabi Muhammad? Sayyidina Abu Bakar ta' mampu sè acarèta akhlakka Nabi Muhammad. Molar Sayyidina Abu Bakar. "Sal Umar." Tanya'aghi ka Umar, bhâi. Parèksanè ka Umar, "Kaifa kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallam?" Enga' napa akhlakka Nabi Muhammad? Sayyidina Umar ta' mampu acarèta, molar, para rabu. Èro tanya ka Sayyidina Utsman, sampè' abit atanya ka Siti Fatimah pottrana. Siti Fatimah pas ajâwâb, "Kana khuluquhul Qur'an." Mon terro onènga akhlakka Nabi Muhammad, Qur'an nèka akhlakka Nabi Muhammad kabbhi. Èko Qur'an, "Idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha." Ca'na Qur'an, mon sampèyan èmolja'aghi bi' orèng, maka molja'aghi kalabân sè lebbi molja, bâles kalabân sè lebbi molja. Mon ta' bisa males kalabân sè lebbi molja, bâles kalabân bâlessan sè padâ. Nèka akhlakka Nabi Muhammad. Mon bâdâ orèng aberri' roti sèttong ka Nabi Muhammad, bi' Nabi Muhammad bhâkal èbâles kalabân lèma' roti. Bâdâ lantos dâjâ. Mon jhung cerrè'an, bâdâ. Bâdâ sè cerrè'? Bâdâ sè cerrè'? Nabi Muhammad nèka napana bhâi mon èpènta èbâghi bi' Nabi Muhammad. Napana bhâi? Nabi Muhammad ngangghuy rasopan cocok ka sahabat, èparèngaghi. Nabi Muhammad ngangghuy jhârân anyar, pas cocok ka sahabat, èparèngaghi. Pemirsa, jangan ke mana-mana. Karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut sudah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Muhammad, ya Allah. Sehingga, makanya kita baca selawat. "Man ra'a wajhaka yas'ad, ya karimal walidaini, haudhuka shafil mubarrad, wirduna yauman nusyuri." Ya Nabi, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah alaika. Sala akhlakka palèng bhâghus, Nabi Muhammad nèka palèng ghântheng adâ' padâ para rabu. Lah, bânnè ghânthengnga Nabi Yusuf. Nabi Yusuf sakèng dhâri ghânthengnga, rèng binè' nyèksèk apel, apella ta' èsèksèk, tanangnga lo' kakabbhi ta' èghâressa. Sambi ngoca', "Ma hadza basyarun in hadza illa malakun karim." Bu Yusuf rè bânnè orèng, malaèkat rè mon ghânthengnga nga' rèya. Bhunten, Nabi Yusuf bân Nabi Muhammad ghi' ghânthengngan Nabi Muhammad. Kèng Nabi Muhammad nèka lo' naker jhâti. Ca'èpon ulama, andaikan tampan dibagi dua, tampan, adâ' tulisanna sebbit, rè. Tanapa dia ini? Andaikan tampan itu satu dibagi dua, ini ketampanan Nabi Muhammad. Yang satu lagi disipa' jadi dua. Nèka ghânthengnga Nabi Yusuf èkadhibi'i, nèka ghânthengnga rèng sadhunnya èkambhuri'i, termasuk ghânthengnga Kholil Yasin. Nèka ghânthengnga Nabi Muhammad nèka. Kèng ca'èpon sahabat, Nabi Muhammad nèka lo' naker jhâti. Sè asaos apolong bân Nabi Muhammad, sè apolong bân Nabi Muhammad nèka para rabu ta' sampè' andi' parasaan minder. Apolong bân sè jhubâ', Nabi Muhammad coma ghânthengngan dhiddhi'. Dhâddhi sè jhubâ' ta' todus apolong bân Nabi Muhammad. Apolong bân orèng celleng, konèngan Nabi Muhammad dhiddhi'. Apolong bân sè konèng, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân sè renjhâng, renjhângan Nabi Muhammad dhiddhi'. Apolong bân sè ghântheng, ghânthengngan Nabi Muhammad dhiddhi'. Apolong bân sè ghânthengnga luar biasa, ghânthengngan Nabi Muhammad dhiddhi'. Pokok persis Kholil Yasin. Ta' parcajâ, yâ. Ghulâ nèka, mon apolong bân sè pandhâ', pandhâ'ân ghulâ dhiddhi'. Apolong bân sè celleng, cellengngan ghulâ dhiddhi'. Apolong bân sè jhubâ', nyambit. Nyambit terros pentong jhuko. Malè, pas marè pangajiân. Nèka Nabi Muhammad. Sakèng ècarètaè bhâi kerrong. Pas kadhi napa bhungana mon atemmo dhiyâ? Mantan kita Pak ka Madinah, ziarah ka makam Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Dari kita Pak ziarah ka makam Nabi Muhammad. Bân mandhâr budhina èbhâkta bi' Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Sadhâjâ sè nyombhâng, sè alako, sè ngèna' acara malem mangkèn mandhâr dhâddhi lanjhârân ollè syafa'at Nabi Muhammad. Demikian sekilas info. Sajjham korang sapola. Korang. Iyâ, mon sè bâbâ nyambu ta' lèca' è attas. Ghulâ malem mangkèn nèka jadwal yang masuk pertama itu adalah yang di daerah Aindeke dulu. Aindeke. Salah satunya Aindeke, pas sè maso' pangajiân nèka di daerah Larangan Tokol Pamekasan. Jadi dua pon. Ternyata pas agandheng mon sè è kanto nèng è Anwar, Pak, èpamaso' sakalè tello'. Kaulâ sapora sè ta' langkong, kaulâ nèka samalem palèng ngepol coma bisa ongghâ du kalè. Pangajiân. Wah. Iyâ, mon sè bâbâ korang ngeddhong, yâ, è attas, yâ. Hah? Ajhâmo. Mon ongghâ tello kalè abâlâ polè karo ajhâmo ca'-bèca', mangkè bân ca'-bèca' yâ ta' kèra mandhi, Kak. Hah? Hahaha, iku. Tong kakèdhong. Dhân kaulâ sè kakang tetep tadâ' panggung, mobil èdina'aghi, kaulâ noro' sepèda. Sepèda cadang-cadang. Tor-tor kaulâ noro' sepèda la, boy. Pan sepèda kalowar, orèng nyèmpang kabbhi, ma' tako' kabbhi ka sepèda. Èbâca bâcana budi, ambulan bâcana, Bu. Sepèda lagi buru, sepèda ambulan bâcana. Manglo orèng buru kabbhi, ya Allah, cangkola. Dhâddhi kaulâ itu mayyit ghi' buru aja. Bu, teppa' kalè ngapa hubungan dia? Arapa jhâ' lagi ngalap sè bâcaan polisi dâ' iyâ, ro? Pas ambulan. Manglo kala orèng buru kabbhi nyebbu mayyit saruncing. Oh. Kèya ngètèk, Bu, apa sè la èbâca bi' kaulâ ghi', Bu? Cè' krodona Petra sè la èbâca. Nyari ambulan ya, Bu. Ambulan ya, kan? Oh, kaki pada mau nyari. Ada orèng sè nyèmpang kabbhi. Mon ta' polisi ambulan, cè' pakai polisi nyèmpang sakalè aja. Itu pani ambulan, Bu, lagghu' kawan pon polisi, kawan pon ambulan. Tapè sakalangkong ka ambulan sè ngibâ'aghi ghi' buru, alhamdulillah. Orèng marè jhâ' rajâ, sapèdana rajâ. Ngebbut, kulâ budi tal-mental lagi lagi buru. Sè nyopir. Aduh, ontong ta' ngandung, jhâ' lumembi kok. Ya, ayo. Oh, dua hari nambah korang-korang. Alhamdulillah, kok sakalangkong ghi' ambulan ghi' kok. Bet, kalangkong, jân, Bet. Juga Pak Polisi sè è luar yang ikut menertibkan. Kalangkong, jân, Bet. Mandhâr kan maso' bhândhang seragam ka sowarghâ. Amin, ya, kok. Ibu lagu pada ta' salinan dia Bapak Babinsa itu paling. Apa? Cè' dengan ngèkè, empat tertib. Ini keganjarannya banyak, iya, nih. Selain kartu maso' ollè berkat, kok lepas tadi beli berkat mulai lagi. Saya jaga mobil, tako' ta' lancar, tako' ta' dâlem. Mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Karo ka tokang hadra jiyâ, karena ida hadra bânnya' gheddhâ nganti tidak apa-apa sekali, gitu. Biasanya baru jadi nabi, gitu. Ini ada sekali. Saya pindah kakek bulan ini tanam dia pindah. Tok-tok sekali, gitu. Ibu bisa berri' bâdâ dâ' jadi ada. Bisa kena aing jadi ini kembung ya, nyongko lah. Allah, ca'na kakè Belanda dulu, tak sambung kuliah dengan dulu. Kalangko' tuh. Sakadhi tok. Sampona sampèyan jhâ' ngaposi ujian, ma' lè dinar. Mon dinar pas molè marè, ghi. Sè bâdâ pa' mandhâr bâdâ manfaat lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Pasettong, ghi, dok, ghi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين. وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما، واجزه عنا أفضل ما جزيت نبيا عن أمته، وآته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته يا أرحم الراحمين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم، وأسكنا بجواره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي ننعم، نرجو الشفاعة من محمد لو كنا نرتكب المحرم. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل لا إله إلا الله، وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد. وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.